Se pa ankor. Eh, malanga figir la, vre. Li bizin tet. Tap. Li fini mwa. Li bizin tet, tap. Tet so la. Pou mwa, tou ti problem sa, sa. Ok, anfin. Ale, Ezekiel. Ale, Ezekiel. Ok, Pouvi. Se sa, se sa. Alo? Me gouverner pa tou la. Ouais, Romain, mo tann twa. 26 PV, ta. Mo pa tann twa, mo trouv to mesaz. Eh, la, zero masif, ta. Allez, invite moi, aster, mo rantre. Non, eh, ziska zero, zero masif. Eh, to gat sa selman, ta. To dispare, to bien, se son italien la. Mwa, sorti. Ale, mwa, ale. Ouais, au revoir. Non, reste chaud, non. Pa ekout li, pa ekout li. Mo met enn pous, mo met enn pous rouz loto la, frer. Mo pa anvi to pous ble mem, mwa. Ouais, Ezekiel, to vinn kan demin, zordi? Ki zafer? To invit mwa la, la. Eh, aster, mo retourn dan salon la, kalme ou. Ah, kifer to pa aste skin Astra? Ekoute, mo kone mo ena ase Romain, koumsa pou sa fer, ale vinn game la. Mo kone mo ena ase V-Bucks pou aste Astra la, me mo anvi pou Astra, mo anvi Astra, mwa. Ouais, plito pou Astra. Li ser. Ben, se tro ser. Mo kapav aste, ah. Oh, met enn fondan pwin, ena pa enn XP mov la. Eh, li pe plenye, vit, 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 mwa, li ankor pe prosenn. Akoz lavi mem ta gaming. So mem li plenye, li. To kouma gagn traka so mwa. Ti kazeta. Eh, rejoins ta. Mwa, mo invit twa. To inn depi taler mo pe rezwenn la. Zis pa mwa, normal li bug. E sa, ouais, ouais, mari osi. Ah la la, li kite. Ben, lot kou, se pa mwa ki mo kapav dir zot, se pa mwa lot kou. Eh, ta, eh, pes, brita, lesi. Tiens, ki zot atann fer mo defi solo mwa. Ah, trouve. Kontan pou spame. Non, zot kontan pou spame, gete ki arive. Ki spame, ou pe rakont lavi, ou sa pa fer. Zis de kou. Zis de kou. Zot inn spam mwa. Pa ni spam kan lot dimoun isi inn invite ou, pa pe trouv lekran tou la. Ouais, gout la. Mo ena mo telefonn. Eh, mo ena mo telefonn. Mo pe trouve. Zot inn invit mwa plis ki 30 kou. Aret abize. Ale, ale, gete. Vous avez reçu une invitation de Vortex Ezekiel. Encore Vortex Ezekiel. Le patron, Vortex Ezekiel, Vortex Ezekiel, le patron, le patron, Vortex Ezekiel. Eh, ou kapav, pa pe... Ale, mo zis krwar kout mo avi. Konbien fwa mo dir nou, hein? Eh, to mari. So net PD, ouais, sa vre, ah. Extra mem. Arem, extra. Romain. Personn li kone. Ayo. Ayo, sorry. Mo ti anvi ena ankor nou la. To mama lor mwa, li pe dir. So, pa gagn so traka zot, ah. Non, mo ti pou dir enn zafer, ok. Non, sorti, non, sorti, enn NPC ki fer mor. Li ti pou dir enn zafer, Romain, enn zafer. Pa kone ki zafer, me ti pou dir twa. Eh, gaming, zwe, zwe la, mama, oh. Ayo, eh, to ka les mwa koz mo live trankil. Te koz zis sa, Romain. Pa kone. Li lor mo live. Zis seki pe rete. Si mo ti fer YouTube vre mem la, mo ti pran enn badina, pou mo fer li, pou mo kapav trouve la, hein. Depi bien lontan, mo ti fini depas li, depi bien lontan. Atann, mo fini depas li. Depi bien lontan, mo gagn 100 abone, hein, si mo ti fer YouTube vre mem. Ah. Twa? Li pa la, pa la, P6P la, li otour sorti, rode. Get li la, apre tou li. Ah ouais. Anplis, mo XP pe sarze ankor. Ouais, bon. Eh, atann mwa 2 segonn. Eh, zafer la pa pou ale, li. Eh, so bann lisien tou, don. Eh, kreve kote. Eh, apre, bizin rod ankor P6P la. Gaming, ta ki pro la, sa bizin rod la. Ah, ti fer koz enn tor mwa la. Be ouais. Eh, pran badina sa. Bizin rekriye. Eh, si ou pran, to fini pran Sean. Bon, pran. Enn figir pe inaktif, inn avoy enn demann ami. Inaktif. Inaktif. Mari vinn, non. To finn pran PSP la, Sean? Eh, vinn la. To di sa, se pran. Li a pran PSP. Ah! Ale, avek li, mwa. Pe kase, pe kase. Nou lot kote la, nou. Mo ena enn problem, mo ena enn problem, mo ledo la. Ah. Mo ledo, mo ledo pa bon, mo ledo mal. Nou kite, nou kite, nou kite, nou kite. Atann, nou gete si ena ankor. Mo zepol, ah. Difisil la, ta bizin rode, ah. Nou finn fer bann defi la, nou malad. 2 minit, to rode, mo rode. Me si mo bizin fer defi isi. Fer bann defi nou, ah, mo ledo. Mo ena problem ledo. Gaming. Li pe koz so problem ledo, ta. Eh, lese. Kan ti fer tou bann defi, kan ti fer tou bann defi la, ena ankor bann pies la. Li pe fer expre la, li. Mami fer defi. Sean, se bon, be. Li fer to defi, misie Sean, apre nou kite. Romain Kolo, to live gaming. What? E zot finn servi fer la. Ki defi? Non, pa defi. Zot servi fizik fer la. Non. Depi bien lontan, depi bien lontan. Ah ouais, vre, le 4 juillet, le 4 juillet, se mem to bann zafer amerikin. Enn dernie, enn dernie, rapid. Kreve kot twa de. Ena enn bwat munision pou la, enn ti bwat munision. Australien la, non? Tap, de. Oh, vous avez fait... Hein? Ton. Ah, eski napa koumans tra lontan? Zot ferme. Enn bwat munision. Bon. Mo finn fer tou, enn de kou. Pa tou. Pa kite sou zot. Ezekiel, al get zwe, al get zwe Hyperscale lor PS4. Ini ti ma gete, mo kone li bon. Jelly, mo pa gete. Parski Ezekiel, li pe tann twa, ta ki Jelly pe gete. Ah ouais. Mo pa gete, mo. E zordi, demin. E mo bliye li ka. Pou kone si li gratwi. Ouais, gete enn kou si li gratwi, hein, Sean. Gete si li gratwi. Eh, mo pe fer bann defi, mwa. Mo pe koz tousel, mo pe koz. Kite, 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 kite. Zot dir mwa kan zot fini ta. Me rant... Pou ki kite gaming, ou gagne? Rant PlayStation Store. Zot dir, eh, nou kite. Mo ti bizin fer enn defi la. Me fer defi, dan lot match la, nou fer defi tou anmemtan. Be si ti pe, mo resi fer defi la. Mo gagn flare gun la, so. Li serye, li boykot. To trouve ki to bann ennmi tou. Wa, zwe la, kouma apele? Apex. Hyperscape. Ah, me se mo kite mwa. Ah, bien, retour, ma petite. Wa, kouma apel zwe la gaming, mwa, ta pa lor YouTube la. Hyperscape. Gete pou demann twa kouma ekrir la. Bienvenue sur Hyperscape, la famille. Ki ou manz Apex? Ouais, li zwe. Li grati. Eh, li a manz Apex, hein. Mo kone. Eh non, mo gagn riye, mo gagn riye. Serye, zwe la? Sean, li grati. Eh, li grati, Sean. Atann, mo ekrir li la. Eh, serye, eh non, li finn sorti. Eh, ekout sa, li finn sorti. Ouais, li finn sorti. Eh non, mo gagn riye, Sean. Li, eh, Romain dir, non, Ezekiel dir, eh, li kouma Apex, vre, nou zwe. Li pa konn gran zafer, li kouma Apex, nou zwe. Eh, me pou nou, li to download, to download lor so kont, ki se? Ouais, li res de PS4, kon. Ouh, zwe Last of Us Part 2. Enn beta sa zwe la, an, li pankor vinn full. An, ben, Romain, li pankor sorti. Mari kontan ki bon ma Romain la. Eh, zwe la, zwe la, fini met so beta, Mikalo ti pe zwe, kan li sorti lor PC, li pankor sorti lor PS4. Ah ouais, ouais, pankor sorti. Mo get enn kou, parski mo pran mo balon. Waw, mo get enn nouvo pak. Putain, 19. Putain, ey, mo aste sa pak la, la. E to, mo krwar ki to aste pak la, to gagn sove lemond. To gagn sove lemond tou. Wi. Mo aste pak la, mo dir atann. Hey, depi mem li zwe Hyperscape. Demin mo pou aste, ala, mwa. Mo pa pe trouv pak la, kot ete? Pak, ki pak? Ah, Ads One. To gagn skin. Pa pe trouv pak la, pa pe trouv li. Donk, ki zwe, pou ki zwe ale? Ki zwe pak la? Hein? Konbien pak la? Wi, zwe la, mo osi. Atann, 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 atann. Ena nouvo pak dan Fortnite. Te, mwa kav ekran. Ale, nou rant dan match la, zedi, hein, kan? Nou rant dan match, ou pa lor, ou pa pe get zwe la, hein. Me si ou pa pe get zwe la. Eski mwa, eski mwa, eski mwa dan parti la? Pa dan parti la, dan... Pak sove lemond, zot pe dir gaming. Non, nou pa pe dir, nou pe dir pak Battle Royale la, nou. Hein? Nou pe dir pak Battle Royale. Ena enn pak Battle Royale, to kav gagn pas de konba, an mem tan skin. Eh, fer sans ka. Wi, include sove lemond tou ladan. Ki nou kav aste, aste la. Ready, ready, ready. Oh, ben, aste, hein. So, pa vinn dir pa ki eski ou la, vinn enn fwa. Eski mwa? Wi, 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 la, isi, aste la. Eski mwa, to, atann. Taler mo vini. Vit ta mer. Ma kas sa, putain. Wi, dek difikilte fasil. E mwa, rod pies XP la, mwa pa perdi letan, letan vi lavideo la, gagn. Yes. XP Fortnite. Ziska pez pou touzour, hein? Wi, atann. Atann, mo pe get video la, la, ki ou fer sa touzour. Me pez pou touzour, ta pa gete. Alala. Enn kot, ale, gade, gade, mo fwa. Ki Sean pe aste pak 5 ero? Non, 5 ero, non, 20 ero, ah. Wi, 20 ero, ah. To gagn skin ek sove lemond. Sa pak la, to gagn skin ek sove lemond. Wi, to gagn skin, sove lemond, plis to gagn 2000 V-Bucks tou, mo krwar. Ah, eh, so sa, eh. Romain, to, me atann, to pa gagn sa de skin la, la, de skin ki to gagn sove lemond la, to pa gagn li. Me la de skin la, to gagn so kouler roz avek de lezander la, la. Eski to ekout mo koze la, wi, non? Hein? Pe la de skin lezander to gagne la, kan to aste sove lemond. Be, pa pou gagn, pou gagn robo la pou sove lemond, sa mem tou. Be wi. Korek. Wi, mo kone ki pak sa. Wi, to pa gagn, sa de, to pa pou gagn skin sa, sa de skin. To kone a group la, Romain. To pou gagn sa de skin la, to pou gagn planer, non, planer, wi, to pou gagn planer roz la, planer, so sa, wi, to pou gagn bann planer la, tou sa, to pou gagn bann planer sove lemond, pli sove lemond, petet fifi. Sinon to gagn sa enn seri skin pou sove lemond. Enn ero lezander. Be, li mari bon, mwa, sa. Wi, li mari bon, me omwin, to ena enn lot manier pou to gagn sove lemond. Ki ete? Li kot gratis, zafer la. Eh, met enn foto gratis, ete sa? Eh, la, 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 la. Non, laba gaming. Gaming, to ti bizin pa lans enn live, li pa montre Romain kouma pe la ete. Be, Romain, tann to enn kou la. Hein? Li tande ki dir. Ah. Oh, ti krwar li pa'nn tann mwa la, mo ti krwar li bon mem. Oh, ma, Bambi. Tete Gaming. La, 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 la. Kot enn pies. Enn pies ver, ha. Ezekiel, enn lisien sa. Wi. Se enn gro lisien, ou va kreve kote. To finn trouv gaming la. Wi, fasil. To trouve la, Romain? Non, pa trouve, Romain, pa trouve, pena nanye la. La, Romain, isi. Petit FDP Gaming. La. Hein. Sa, hein. Pou donn enn ti letan pou trouve, Romain. Kot Friendly la Gaming, vini. Eh, ki pou zwe o Masif, al dormi deor. Mo kone ena defi soz amwa, defi Chopper. Dir li vann so lego sa bot la. Non, mwa, mo ena defi Chopper. Li dan enn soz, kouma apel sa? San mais. Enn san mais. Ki ler? Hein? Ah, be korek, mo gagn letan fer tou mo bann defi. Be, hein, se son aste, mama. Deziem fwa, li pe dir mo pou aste li la. Sa me ta kwi di ete dan gaming. E mari la, non, vole. Li dan rasam la, e sa mo. Sa la. Wi, li par la, par la, la gaming. Kas partou, kas partou. Ale. Li dekoze. Ah, get li la. Romain, to trouve la, isi, isi, Romain. Wi, li finn met to pou aret to lavi aster, montre ankor. Ta, ou zero masif, non? John, on s'en bat les couilles. Ok. To vinn la. Kot pon delo, kot pon delo, gaming. Enn pon dan dilo. Wi, vre, depi 2 an, to pe sove lemond, ta. Non. Gaming, to konn enn pon ki dan delo, enn la. Laba, Satan. Tann, hein? Hein, akote Jimmy. Laba, hein, Madouay. La. Vini, ki fer? Ou anvi zis, se enn problem. Vini, ena prop sistem, twa, de. Enn XP ver, enn drwat. Korek, ah. E manet pa bon, mo kas sa. Dez. Se vre, nou kapav XP la de. Edi. Gaming, to vinn pran XP la, wi, non? Mo pe arive tar, fouf. Sa pa tro nanye, sa. Ay. Mo pa konn ete la, dway. La. La, kouma mo pran. Mo rod ankor la. kot mo pran pil. Apre. Alala, de. Nou pou bizin kite apre, ler fini pran, apre nou kite. Romain, kan to va double edit la, Romain. Trouve la, kouma ki nou pe, kouma ki nou zwe Fortnite. Ah, la, kout lavi, vini trankil. Hein. To trouve la, Romain, isi. Ki deryer? Finn depi la zone la, la, zone lazans, zone lazans. Pa fini kite mwa. Mo fer mo defi lazans, mo vini. Wa, mo atann ta touzour. Konbien ki mo bizin fer, finn oubliye. Tann ta. De kill mo bizin fer. Korek. What's up? Ah! What the f... Romain, dir mwa to kone mo live la, hein? Non, espere non. Ale, vini. Oh, mo konpran, ena enn bug. Ena enn bug de Fortnite akoz delo sipoze la, sa mo konpran finn pa kapav plane. Ale, vini apre. Si loto vinn la, gaming. Normal sa. Sa parle de kote kote la, e ba li. Ankor de pies ver. Mo fer de kill. Anplis, enn delo, fuck. Oh. Ta game, li ankor fer de kill mem, mama, oh. Wa, ta, mo ena enn ayer. Li pa fer de kill la, sa ayer mem. Mo vinn get to live lor portab, mo fer la, mo vinn la, korek. Ale, ale, bye, bye, bye. Fini, game, mo pa fer. Ale, wi. Linn dir mwa mo tro for, to enn nouvel la. Eh, j'aime pas de bot. Li win lor mo live, portab so frer. Hein, li pou vinn lor to live lor portab so frer. Sa se so portab. Se la soz. Kouma pe anvi get live gaming la, mama, oh. Mo anvi trouv mo portab. Mo pena bal. Dir Ezekiel si li zalou, li kapav fer live li osi. Hein? Si to zalou, to kapav fer live to osi. Ok, mo fer live, kisa pou gete? Personn. Romain. Ki pe get plito la, li, ki pou get plito la? Ta, mo pena fizi a ponp akoz sa, la, pa sanz de mwa enn. Wa, Romain, ferm ou labous. Enn kill. Mo pou lans live, sa pou gete. Romain. Apre sa, si to konpran bien li, li pe get twa to live. Li pe get Twitch, li pe get pou twa. E non, le fameux ki pe get pou twa, li pe get pou twa. E nou pa dan bil la. Kouma zot met mwa tet? Si li ti pou gagne, mo ti pou kapav lanse li. Enn kill, mo bizin enn. Mwa sa. Oh, we, Romain. Bizin enn kill, enn. Donn mwa enn pitia pov, jeu de merde. To gagne. Li ena lans live. Oh, li fou, hein. To lanse? Me non, mo pou lanse ki sa pou gete sa, mama, oh. Mo pa pou lanse la. Lanse pou zot dimoun gete. Yes! Non! Non! Me ti Mario. T'as compté? Ah, sa mo ve dir. Allez là. Oh, mo naze. Game li fer mwa skor de kill, to pa pe kapav fer la. Mo ena enn AR. Be, to ena enn AR, to pa kapav fer la. Mo pena bal. Epi kak si mo dir twa. We, e la pies. La fini, hein. Comme ta mère. To ti bizin pa dir la, mo dir non la. To regrete to dir la. To fer Yohan ar mwa la ki? Mo res dir non la. Bordel. To kote sel to kapav fer son la, hein? Non. Aleluya, gaming, mo ti konn fer sa, me mo dir. Ay. Eh, apre, mo pa fer live, mo dir, mo pa fer gaming, mo pa fer live, pi pran dimoun fer live, pi pran lezot dimoun isi. Mo bizin pise, mo vini. Eh, mo pe fer gaming, mo bizin. Parski li, li pa ready non, li, kopia la. Mo plin, mwa. Li to kapav fer li plore la. Omwin li ti kapav ready, apre li ale. To kopia se pa sa la son. Eh, parski la, me enn kou 3 er, vwala, enn kou fini tou. E la pa sa. Me ki to pe fer la sa? Me manze, ler mo pou ale. Ok, de fini la. E li pe tou ese twa. To mikro li pa bon, non. Li pe pa. Sa mo defi mwa. Li pe beg la? Wi, oh, koupe. La, yo koupe beg la ou koupe? Non, non, la. Fini fer bann defi, fer solo, mo get twa, we. Fer solo. Gaming, ki to vinn fout dan parti vokal la, mama? Te, se pa kontan travay, hein. To rezwenn pou to al zwe solo, to fou. Be, ou kite, ou problem. Be frer, ou ena twalet, koule mo frer. Be, ou problem, ou atann. Eh, vini, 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 mo ti... Bon, dernie match aster, get tou zafer, mo fer mision a mwa. Mo fer bann defi la. Vini, to vini match. Pa kapav atann ou. Mo'nn atann 10 minit par la, pou zot fini zot match, sanse zot kite. Twa, to atann zis 2, 3 segonn, nou, ou ale. Non, mwa, mo pa anvoy la. Mo fer defi lor lot zafer. Sa ou dir mwa. Pio, sa, oh, ma ti fer. Vinn zwe duo Matif, sa. Dwa pe al zwe solo. Sa XP la, mwa, zem for, mama, oh. Mo pa mute mwa. Rosie. Ouais. Balance, mama. 1200 roupi. Pa dir Ezekiel. Wa, Romain, boukou blabla, dakor, ki fer poz problem, so pa kontan, to pa pale, hein. Li lor mo live la. Ah, mo trouv XP la. Korek, Gaming, mo kapav montre twa kot XP la ete. Invite mwa. To pa piblik nanye a twa? Hein? To pa piblik nanye a twa? Lekol India kapav garde. Ah, to pa piblik a twa, non. Lekol India kapav garde, explike. India? India koz koumadir, nou rant lekol. Sa vini, mwa pa koz. Nou rant lekol, nou mwa pa kapav partaz la. Disiplinn bann zafer la, li ve kouma bann trouve. Kon, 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 li kon. Gaming, bam. Eh, kouma finn met bann defi la, mo fer solo la, mwa. Eh ouais, ekout, se nou de Dieu, sa se trankil. Mo fer solo, mo fer solo, to ena problem? Akoz, se Cynthia, ou res trankil. Ale, mem si pa ti dir mwa, to ti pou ale, Johnny ti pou ale, mo ti fer solo. To fou? To finn fer to defi Shan Maïs? Non, ta. Be, to res dan Shan Maïs, to vinn dimoun, mo met enn duo apre. Eh, dimoun, se nou trouve. Ouais, ba. Tanya Gaming. Mo pe rod enn soz la. Korek, enn XP. Ayo, mo finn. Eh, vinn zwenn squad, an. Gade touzour, gade touzour, met enn pwa kot enn soz, pou enn pies XP, to pran. Ouais. Ah, mo finn fer li ble aster, mo ti fer rouz. Romain, ferme. Apre, Goper la, li anvi mo pran rekonpans. Kwa li fou, ah? Eh, to kapav mont sa, to bizin pa fer koumsa. Sa, li plore. Tam sa, li kapav mont mo kor. Non, to fou. Non, dan Fortnite, to premie kan mem. Li res de atak kan mem, to ti. Ouais, ouais. Ouais, Romain, mo pran. Mwa, Romain, mo pran, mo pran, mo pran. Mo konpran, mo konpran. Wi, mo met enn pwin la, hein. Hein? La, laba. Arode, arode. Arode, mo pwin. Mo mute tel, mo mute phone, best friend. Mo ti kote tel. Fer sa. Ouais. Eh, Romain, se sa, bug pa Fortnite. Bon, maintenant, on se récompense à bug, bug, là. Ça y est. Pa important. Li pran enn ta letan pou sa. Bon. Dan lakaz la, kosa to dir? Non, li pa dan lakaz, li kot enn pie. Mo pou pran so rekonpans, mwa, be li get so zafer. Atann, la gaming. Get enn kou si to kapav vinn, esey vinn kot mwa, kot to fini pran laba. Ena enn la. Kouma mo pran enn. Mwa trouv zafer la mem. An fet, li chill. Ah, bon, bon, chill. Ouais, mo pran rekonpans la, be sa, mwa, be li get so zafer. Ou pe rod tir, atann, gete. Ayo, Chantal, mo pa konpran. Eh, kan mo pa konn ki pies pe koze mwa. Enn pies, ouais, difisil pou trouve, hein. Se kouma kout mo rode, hein. Remet to pwin kote ti gagn li. Oh la la la. Rod, rode la. Enn XP vert. Bon. Bon, si mo pa trouv li, mo va dir ki li pran li. Ena enn kot mo pwin gaming la. La, kot mo pwin. Donk, kapav vinn pran, ah, isi la, tro lwin. Atann. Bon, XP mov dan sorti. Konbien kof mo bizin ouver? De, trwa kof mo bizin ouver. Mari ti kof mo la finn ouver. Gaming. Ki? Finn regagn enn XP ankor. Ki ete la? Kote, kote? Cher noob! Bon, si mwa la gaming, nou pran li apre la. Parski si mwa, mo Splash 3, man, nou pa fer. Yo, Kolo, to live gaming? Dakor, mo pran. Laba pou kaval laba la. Sa, Romain, si to ankor lor live la, so met enn komanter. Wey, mo pe anvi zwe Apex, me se mwa to televizion. Bon, gete si met enn komanter. Ah, li lor live la. Ki mo fer, mo pran rekonpans la, wi, non, Romain Bot? Romain is a very Bambi. To defi, mo gete si mo kapav fer, ah, pa sir. Si mo kapav fer, mo fer, si mo pa kapav, mo pa kapav. Pa kapav fer, non. Li kapav pa anvi fer. Mo gete li la. Met enn komanter, petit Bambino, sitole. Simole. La to give me skin, parey mo tann dir gaming. Manti. Gaming ti pran so rekonpans, li dir, wa, so, ki ti dir? Li dir, so, si to pa rekonpans, mo give twa. Luka. Ave Romain, petit noob. Mo sanz manet. Enn danse desann, be pa bizin, li chill. Mo sanz manet, mo ena enn soz, mo ena mo ranz manet la. Alo? Ah, pe tann mwa. Nou pale to vinn danse desann. Oh merd, sa manet la, ayo. Dir mwa ki problem ena, Rama. Pa kapav vize. Si mo pran enn ayer, mo gagn lasans mo bann bal touse, sinon pa kapav vize ditou. Mo pa kapav pes, mo bouton LD pa bon, sa manet la. Bon, Rama, la. Se defi. Sa danse desann, to give mwa, pa bizin give mwa li. Mo manet extra bon. To pa give mwa zafer 500 la, sa va donn zafer 800, de pa 200 la. Eh, mo pa kapav fer soz, ayo. Ah, bon. Pale to vinn danse desann la. Luka, ta gueule. Ouh. Luka, ta gueule. Ezekiel, Ezekiel, get sa glitch la, vini. Kote to ye? Mo la. Get sa la, hein. Mo ena enn sel ayer la, hein. Eh, get sa afer, Romain, ta. Trouv la, Ezekiel? Mwa, mo dir reload. Reload mwa. Sa va, sa fer 800 de pa. Gaming, pe mo pickaxe, man, nou di laba. Mo ena enn manet, mo pa kapav vize, mo pena bal dan mo fizi. Oh God. Lerla, Romain, kan mo gagn 100 euro, mo pou fer sa. Mo resi gagn kill. Li fini, ah. Ah, mari mwa. Mo pa kapav poz miray. Non. Ki pe koze, Romain, pa konpran nanye. Mo kapav fer 85, mo fer. Gaming, les komanter, gete si to konpran zafer la. Dir Ezekiel pa kato la ki konte. Ah, be ki konte, vilin Romain, ki konte? Sa osi pa les Ezekiel, to enn sousier, twa ta. Ki zafer ki konte, Romain? Me zafer, mo dir le koman, man. Ah, bon, pa demande. Hein? Ki ena avek li? Pa demande. Pa bizin demande, ah. Demande? Si mo dir enn vre kamarad, mo dir se Yves. Be, mwa ki mo dialog twa. Mwa ki mo dialog twa. Ti enn kamarad, be, pa kone aster. Ah, pa kone aster. Lane dernie, tou laniverser, to demann zafer. To kone, le an out 2000. Mo pa ti fer kav aste Battle Pass, to kone, mo ti aste sel. 20 euro pou aste Battle Pass, mwa mo ti oubli tou, bizako. Apre ou gagn koz enn sa tou. C'est l'amour qui compte. Eh, Romain, nik ta mer. Eh, be koz serye ou la. Ou pou gif ou pa pou gif? Si ou pa gif ou zafer ou, si ou gif, be, pa vremem. To kone So Gaming, hein? To kone Jonathan Tabani, twa? Sa kwa? Ti gif Julien, zafer 5 an. Sa, we, sa enn vre dimoun. Me twa, to enn zako, twa, to enn vre dimoun, twa. Mo ti fini atann depi avan Gaming. Si mo gagn 20, mo gif sa pou laniverser. Mo ti fini atann depi avan. Pa vinn dir mwa. To bien kone tou, twa. Bon, sa zwe la mari bon, hein. Ti fer enn dife lor delo. Si mo ena V-Buck. Gete mo ouver, mo gard si so V-Buck, parski si pou pa gif la. Gaming, sa aniverser avan. Ki li ti gagn pou gif sa Gaming, sa enn zafer 500 ou sa? Enn zafer 500, sa 800. We, mo kone la. To fini gagn V-Buck isi, atann, oktob, mwa, aniverser. An out, Gaming, out, septam, oktob, de mwa to ena. La, apre se mwa kwa la, to pa gagn V-Buck sa aniverser la, an septam, mama, oh. Mo espere mo fer parey la, mo pa mo V-Buck pou gif, mwa, de Gaming, sa aniverser. Mwa, mo ti anvi gagn, sa pa ni fer, sa pa ni pou gagn V-Buck pou gif sa aniverser. Cavani enn zwe football atak kote, to fou. Enn dimoun, no problem. Non, be, get to zafer ou la. Kom par azar, li ti pou gif sa, li. Mo kapav dir twa, Ezekiel, le hasard est, Ezekiel, to enn noob, la. Le hasard fait bien. Mo rod enn lot manet, mo rod enn manet. Mo manet mo frer, we. Ale, li pou ale la. Mo plin. Mo mama fini donn mwa 20 euro pou mo aniverser. Eh, pa bizin gif sa, pa bizin. Mwa, Pa bizin, pa bizin, pa bizin. To pa anvi, to pa anvi, zame problem. Wey, sa pa bizin gift, mama, oh. Si ou pa le, ou pa le. Gete, mo met enn pwin a XP la. Finn ave Sean? Mo kontan. Mo kontan, li pa pou gift. Parski li pa le gift isi. Li gift dimoun, se bon. Pa le. Konta Gaming, so pou donn enn zafer 800. Li pa ti le gift isi, li zis ti anvi. Ah, li kan kite. Alelouya, met prive. Le 26 out, kan sezon pe sanze. Gaming, enn PvP aniverser la. Ki? Get to live. Komo pwa Gaming la. Li laba. Al laba. Epi al laba. Gaming, fer mal, anvi gift la, reponn li. Mo laniverser le 26 out. Mo sezon pe sanze. Deziem fwa mo dir sa. Mo met demann mwa. Wey, dimoun ki pe demann kado la. Frenzy, yes. Eh, mo pa pou blok Romain, mama, mo pa pou blok. Romain, get to zafer korek. Mo pran zafer la, sa pe Wey, atann, mo met mo pwin, atann. La. Dimoun pran so rekonpans sa kote. Mo ena enn ide. Gaming, enn XP ble kot mwa. Mem mo pran la. Mo dir, se ki mo pou donn li. Li ki pale. Frer, ou pe demann zafer 200, be kouma ou le zafer 200, mwa? Li pa pou give Gaming zafer 500, 200 ki sanse pou give mwa la, la. Li pa pou give Gaming zafer 800 la, la. Kouma li ete? Ki ti sa? Ah, Jésus, notre Seigneur, est venu sur la terre. Manti sa. Eh, Romain, mo dir, mo gete football la, korek? Sa ki vre, sa ki manti. Priez devant notre Seigneur Jésus-Christ, venu sur la terre, emmener de la vie. 500, 800 pou twa. Kouma mo sanz mo fizi? Ale la. Les mo loue mo Bondie. Mo Père Noël, mwa. Mo pou al larme. Mo pou al larme. Ferm ou labous, Romain. Mo pe Romain, Romain. To fer ho, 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 tou. A sak fwa to konn fer ho, ho, ho. Mo pou donn twa enn kado. Ah ouais, enn XP ble. Frenzy, pena dimoun la. Ale. Lazy, go to lazy, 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 lazy. Ankor mo pe trouve. Dir Sean osi, mo pou donn li, mo pou donn li. Ho, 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 ho. Ha, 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 mari riye, Romain. Ha, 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 ha. Ki pou donn li? Li pou donn twa osi, ho, ho, ho. Pa le Père Noël, ha. Romain Noël. Le Père Battu, ha. Mem si mo pa krwar a mwatie poursan, li pa pou gift, mo krwar kanmem. Fo ti aste. Ale, normal, nou kontigne. Same thing. Lerla, kado, normal. Bien sûr. Mo pou al la. Mo donn kri se li. Eh, kosa ye, Romain? Eh, mari li sam. What? Korek, se ver. Eh, se ble, ha. Pa gagn, kouma se mo pe gagne, ha. Sa, mo ti kapav vize, mo ti kapav vize. Atann, mo nek sarz mo kas. Eh, la, se... Ah, ah, la, la. La. Hein? Mo telefonn la. Alo? Ah, sorry, mo rat nimero. Gaming, toulezour dimoun rat nimero. Ah, twa, pa vini. Eh, mama, mama pa la, mama pa la. Mama pa la. Parey, pa la. Eh, mama pou li la ankor. Ale, bye, pa vini. Oh, je viens d'affaire la. Gaming, isi dan zone enn XP ble, vini. Mo mari bizin ekrir mo granper so nom kan li telefonn mwa. Sa fwa pa kone ki li a. Twa, tu vas dire. Wi, wi, delo inn bese, pa ti ena avan. To kapav dir ankor mo konpri lero? Non, se la. Se la. Ah ben, la, to lavi kot kanton. Kaze. Eh, zi ki fe ble, non? Ah, kiksoz la. Gaming, to kite to fer la. Atann. Ho, ho, ho. Ki? To fini kite gaming? Non, ta trouv mwa dan match la. Si mo ti kapav bize, konpran, li rad. Gaming, to level to ete? 67. Wey, defwa, mo kou ena bug la, mwa, diman sa gagn nivo. Gaming, dir ki dat se. Eh, vinn la, gaming, se la. Fichier à pompe de merde, va chercher. Mo pankor fini ar defi la la, e non. Zwe bat ni, vwala. 77 sa. Zwe bat ni, vwala. 67. Yes, nou kapav kite. Nou kapav kite, wi. Nou kapav pa kite. Eh, ti ena enn pe de zone, to ti kapav pran sa. La, mo kapav anfin lir ki Romain ti pe dir. Li pe rakont so lavi. Pe demann ki level to ete, be, twa 71. Alo, gaming, ki level to ete? 67 ta, an. Ki dir li taler la la? 77 ta. Ta gueule. Gade, gaming vinn. Rakont to lavi pou misie Romain tande, gaming. Li avoy mesaz. Be wey, pe demann twa ki level to ete, pe demann twa sesi, pe demann twa sela. Non? Li pe demann twa pa kone ki edit. Li pe dir li pou gift twa, ki video ankor. Mo get to live lor portab mo frer. Sean pe ase sove lemond depi 2 an. Depi 2 an. Gaming enn pro, mo kontan twa, apre ki ena. Mezami. Dir Ezekiel al get zwe Hyper Escape lor so PS4. Ezekiel pe akoz alo, wey. Hein? Hein? Enn ki vomi, enn ki vomi. Romain, Sandy, korek. Ah, pa ti krwar sa. Depi taler pe manz avi, ah. Korek, Sean inn dir li rate la, mo konpran aster. Mo kone ki se. E mo finn bliye kot, ah, wey, mo krwar la. Gaming, ena lakaz an dibwa. Ah, vwala. Vini, ma gaming, vini. Tann. To pe rat enn text la, gaming. Eh, mo fer defi. Sandy, Sandy, Sandy. Super! Mari pa bon sa la. Père Noël est là. To mama est là. Eh, mais ça, Eh, vreman, kouma sa Père Noël, li gro, mo finn labarb ar li. Mo dor enn tipe mwa. Ok, non, ko. Ta, kouma ti kase kouma? Ta, Romain, kouma to kase ou, twa? Lor ki zafer? Spesial de konba. Eh, non, avan ki ti pe zwe la. Wi, kouma to di? Kouma, pa ki mazik to atann twa? Ki zafer? Gaming, enpe mari anvi get Teddy, taler mo fer li. Romain, mo soz pa bon, mo pena bon manet, get sa. Mo pe spam RD la. Mo pe spam RD la. Mo pa kav. Kan mo gagn mo manet la, mo kav, mo edit. La, gete. La, mo pe bon. Trouve? Mo bouton reset. Mo bouton reset, sipoze RN. La, li pa bon la. Wi. Oh, anvi dans enn live, se la leta pou danse. Ezekiel, nou kav kite, wi, non? Hein? Kav kite. Ezekiel lapolis. Ezekiel lapolis pe get to live, mo pe get twa edit. Mo pa, Romain, pou nou, mo kav edit, mo kav edit pou nou. Go, bien, fer diali taler la, la. Trouve? Mo oblize pez ron. Mo pa pez ron, mwa, normalman. E Romain, to kav dir mwa par ki mazik to kav fer 90 sa bann kontrol la. Romain, mo pa konpran nanye ki mesaz to mete la. Ezekiel lapolis pe get to live. To konpran zafer la, Gaming? Be, Ezekiel lapolis pe get mo live. Oh. Swa li dir sa, mo pe get to live, swa li rate, li dir li pe get mo live, mo pa konpran. Non, non. To konpran, twa, Ezekiel. E pa tro non, yo, ha, zona, ha. Mo to papa, mwa, Gaming. Kifer li met sa la? Akoz li kav konswa avek spesialite konba. Enn lot dimoun la. Wi. Mwa osi mo pe grid level la. To mari bizin grid extra. Mo pe, la se trou, mo pa zwe kouma mwa normalman. Mo pa zwe kouma. Mo pa zwe. Wi, li zwe pli bien ki sa, li konpran li. Mo di, ekoute, mo ena manet, mo spam RD. Babi, mo pa kav Gaming, wi, nou kav kite, nou kav kite, ta gagn, nou kav kite. Mo zwe spesialite konba. Kouma mo zwe spesialite konba? Explik mwa. Romain abitie parski li fek koumans zwe lor soz la, li. Lor spesialite konstriksion. Nou zwe depi lontan lor la. Non. Romain zwe lor personalize. Me personalize la, ena spesialite konstriksion ladan. Bon, zwe spesialite konstriksion avek, fer duo. Nou fer seki nou le, misie Romain. Ta gagn. Ouh, hein? Ouh. Ok. Taler nou fer Scream Gaming Stockholm. Ok, buddy. Ok, ok, ok. Ok. Eh, Sean, vinn fer enn arena trio de, vinn rol la. Ok. Gaming, ta gagn, ta gagn, ta gagn. Eh, eh, sus ma bit, sus ma bit. Papi, pou tonton. Ta, Sean. Koze twa. Me rod to nom, ben, Romain, to kapav dir mwa ki defi, mo ava trouve. Ki defi gaming? Lezi lekler la ki bizin fer. Eh, bann Wi, mwa, me nou aster. Eh, mo pa pe dir twa, mwa, Ezekiel. Romain. Sandy. Kou pe gagne, pa ni fer. Alo, piti la pe dir la. Ki sa garson la pe koze? Sa la, sa Sandy la, pa pe konpran. Ayo. Ha. Ezaya, finn arive, fi. Ezaya. Eh, to ser apel Ezaya, sa mo rapel. Ah, mama, to koz twa, mama? Ki fer twa? Ki fer twa? Ki to pe ri? Ki fer twa? Hein? Koze, koze. Kouma mo netwaye mo bann lalin. Koz twa, mama. Koz twa, mama, mama pe koz twa la, regard la, regard la. Hein? Regard, mama pe koz twa. Hein, koze. Ena enn dimoun, sa mo oblize. Zot pe fou, we. Problem? Enn mari gran problem, si to pa kone. Ah non, Lazy Gaming, sete. Sete, aba tous la, mo pa sipoze pey sa, mwa. Sa va trankil la. Sa ti a, sa, ah, Lucas. Wa, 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 wa. Si pa Lucas, Ezel, si pa Ezel, Lucas. Me si ni Lucas ni Ezel. Sa, zot inn desann lor later. Na, kom mo pou gaming, vini. Zot inn desann lor later, sa? Vini, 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 vini. Ah, nou la, Paul, la, la, la. Ah, get la. Ah, Paul. Apre, vini, to swiv mwa. Ou kone kot ena ankor? Robin, kit to live. Kifer? Be we, ena zis enn dimoun, ena senk dimoun, dimoun la, mwa. Ah, be, korek alor. Sa va et deza, va et bon, la, la. Vini, vini, vini. La, la. Ou ki, mo kone kouma zafer ete. Ah, li revini. Mwa, mo la, mwa, ah, li ankor la. Ah, be, gagn bug, mete zis enn sel dimoun. Ah, donk mwa, ena trwa. Ah, we, bug la. Ena trwa? Romain, mo la, mwa, kouma dir pov diab, be we, kouma pwin. Ah, we. Jésus-Christ, kouma sa zanfan la pa kouma sa? To finn pran li? Ciao. Anou kite nou, nou mars faster. Nou pran elikopter, nou al Steamy. Ta gaming. E we, de. Oh, sa te fer tou anba defi la, la. Fini mem la. Fini mem la. Komie to ena ankor? Dernie. Ah, be fasil la. To bizin aterir net anba. To bizin aterir anba, ha. Ou pran chopper. Ler mo kondir mwa, mo kone kouma fer vilin zafer la. Palier 69. Te ankor, te Romain, ankor 100 VP, mo kapav aste enn zafer 800, ta. Ankor enn zafer 800, ankor 100 VP. Na 120 la. Te, mem mo fer mo de defi 120, mo gagn 800, hein. Mo kapav aste enn skin 800, se mari Renegade, hein, mari serye, hein. To pe aste ata Romain zafer 500 oubien skin 800? Renegade, li pe aste Renegade la. Ankor Renegade, hein, mwa. Li pa. Nou spek osi la. Wey, nou remarke, hein, Romain? Sanitizer, Corona. Mwa, nou finn avoy sa. Guys. Wi, ena aste sa pou li la. Ena aste sa, je aste sa. Romain, to rasis, twa? Mari rasis ankor. Eh, Gaby, konn zot Gaby, mo zot. Kom ka dir, hello, PS4. An plis, to. Kwa? Ayo, Sean, enn kouyon. Selon latet la. Eh, mo lans enn live apre mwa, mem si personn pa pou gete, je m'en bats les couilles. Se dimoun ki kapav gete la la, ki kone, Sean Gaming oubien Romain. Ankler, zis Romain, ankler. Romain pa konte ladan parski li pe get live gaming la. Dir osi a gete ta, pou pa isi. Ah, bon. Non, to rete vivi, non, to rete lot pa. To pa kapav dir sa fer elikopter trankil? Wey. Sofaz. Be mo dir chopa. Be, ya, zafer la pe chopa, eh, koule mo fer. Romain, non. Romain, Sean, li kapav fer chopa, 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 chopa. Chopa, choup. Ronaldo! Eh, Hello, se bon, Kevin. Eh, ta, chopa, chopa, chopa. Ronaldo! Eh, sexy, oh. Helicopter avek Big Gaming. Ah wi, sa mem dedan, anplis bouz tousel. Eh, pran helicopter, koumsa, mo ata. Wi, sa mwa la, mo konte, la, mwa. Vini, vini, vini. Ay la, mo gagn fini, non? Pran plas mwa mem tan. Mo pa ka, mo pa ka, se vre. Pran plas. Ayo, Gaming. Fais ta quest, Timita. Allez. Mo pa. Ota. Eh, dan mo sante. Dan mo sante la, hein? Ezekiel, mo sante. Pare, pare. Oh, bon, la. Laisse-moi, mo lagos. Laisse-moi. Ah, mo sa. Arrête ça. Eh ouais, de l'UNBC. Bien sûr. Mo lagos. Romain, li chien. Mo lagos. Mo lagos, pa bon. Bondie, Zezi. Sabella Gaming. Non. Ah, ouais, ouais. Li konte. Ouais, li konte, haha, chale. Ouais, mwa la, avek zafer. Eh, get enn XP, hein? Ah non, enn ano, hein. Enn ano kot mwa. Sonic, li te a go pral la. Gaming, te ma rev vite. Suicide-toi, ta. Nou kontign match la? Mo pa kav zwe, mo pa kav konsantre, mo pa kav vize, ki mo fou. Ale, nou kite aster. Me ki nou pou zwe la? Mo pa kone mwa. Ale, mo lans enn live, mwa. Atann, atann, mo manet sarze. Enn live zero vu. Gaming son, to zwe tro for. Ou pa pe koze ak mwa, zis lor live, ha. Gaming, to son tro for. Gaming, zwe sesi. Ayo, bordel. Gaming, fer anana. Gaming. Sote, gaming. Fer defi, gaming. Gaming edit. Gaming. Gaming, kan to ne. Gaming, mo donn twa kado. Gaming. Ouais. Gaming, mo donn sa. Korek, live lanse. Ale, ki nou pou dir? Kwa, dia chanm vini fer enn arèn trio. Se mwa, enn FDP. Voilà. De mesaz enn sel kou. G1. You got. Please, yeah. Pa enn vi pena, le bezwin pa enn. Maro, maro, dir, dir. E sa fer bim bam boum, aye. E sa fer bim bam. Ayo, pa kone ki, kan dimoun pena rol, ha. Ayo, get sa ti pe koze, hein? Be, Robert koze ki li pou fer. Be, to res trankil. Sa ankor enn la, mo gagn 14 000 XP. Bon, mete labous, ti manz li, ah. Ah, sa la vremem initil. Romain, ant mwa, ant twa ek Ezekiel, sa pli noob. Romain. Ale, Romain, sa pli for. Reponn aster la mem. Reponn. Gete pou dir li la. Atann, fer mwa enn YouTuber, atann. Noob. Pa kone. Lindi, nou al dan vilaz, nou sove. Romain, arrête to zot. Kan, ki ena to seri, so? Mathieu, Mathieu. Mathieu, Mathieu, Mathieu. Res la, ale, Gaming, nou rod so maroder. Finn ariv to seri. To bila seri. Pa zame pou gagn maroder. Li sezon 4. Mo sezon 4 la. Me ki dernie sezon? Ah ouais. Sezon 5. Gaming, mo pa eme group. Sa, li pe seri la. Enn ti devan, voilà. Ayo, karabinn sa. Non, mersi, mo pran ayer la. Korek, direk lor maroder. Wi, ok. Li devan. One knock. One knock. Me mo bot. Komie lavi mo ena, Gaming? Taler mo pou get ziska aswar, ziska. Taler mo pou gete ziska aswar, ziska. Ah. Taler to pou gete ziska. Be kiler? Taler to pou gete ziska aswar. Ki mo konpran ladan? Taler la kiler ha, to pou gete, bien. Gagn mem lespas pou twa. Ale, Gaming. Zafer. Hein, pe touy rekin devan. Oh my God! Oh my God! Ha, rekin la mem pa le li. Ayo, sa mo bon. Mo pena bal, mo pena bal, mo pena bal, mo pena bal. Chine laba. Ta, Romain, mo pe atann to repons, hein. Li kapav bwar Chine dan delo. Mo pe stok enn, me gro bobo pou sa gaming. Donn mwa apre. Taler la, ki ler sa? Eski yo kote zot la? Ah, mo krwar ankor la, parski pa kone. Oh non, fo dimoun. Ale, top 1. Ale, Romain, nou fer enn top 1 pou twa la. Maïs, bon pou lasante. Fo dimoun, les gars, fo dimoun. I'm coming! Ah, mo pe go. Aret la, kreve kot. Oh, li! A gaming to frer pou Sky. Eh, mo fer zafer. Mo anvi trwa siski. Oh my God! I'm a very pro gamer! Gaming is a me! Sa bal inn ramase la, mo tourne. Ey, li ena fizi lor mo kor, li la fini li. Sa, li a fou lavi, sa, bel. Ayo, ankor maroder. Ki bann afer? Kom bann sigaret sa mwa. Balaye ki mo bizin la. Ta gagn mi balaye. Ah, se sa. Holy moly, de notre. Ezekiel pro noob. Mersi, mwa pro. Kwa mo fer trwa, sis, nef, kopa. Poum. Gary, fer mwa krwar eski mo pou sorti enn vre zwe la. Se mari bout sa. Se enn vre zwe bout. Ah, ouais, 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 dakor. Enn vre zwe, hein. Ok. Mo pa kapav vize, mo kapav vize. Enn lot de? Eh, se kamarad pe vini. Kit mo loot pi, mo pena bal, mo pena nanye. Tro for. To pe fer live la, Ezekiel, Ezekiel, nou, bon. To pe fer live la, Ezekiel, ouais, taler, apre mo arete parski servi. Ki fer? To pou gete, to pou gete mo lansegn. E mo ti gete, dakor, dakor, mwa. Mo fer mo lansegn, Romain, gete. Si mo lansegn, gete, mo, alor. E ouais, ouais. Enn de non. Ah, sorry, sorry, sorry. Mo pran sa fer expre. Wa, atann, Romain. Mo fer li la. Ah, mo fer li enn ti moman, atann. Eh, abonn mwa, abonn mwa lor chaîne Alex, lor kont Alexis, Romain. Hurry up, hurry up. Kore mo lanse, mo lanse. Ki mo gagn balaye, hein? Kouma to ena la? Mo ena boukou. Mo fini lanse, Romain. Gaming, gaming, tro pro pou mwa fer. Sa va, Ninja la? Sa va bien, Ninja la? Mo manet fer extra bug, mwa kapav vize. Gaming, se tro pro la, sa vedir tro bon pou mwa. Ankor enn mo like. Met enn komanter si vous aimez cela, avek nou dimoun. Sa mi pou ekrir la. Se lekel li? Bon, dimoun, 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 dimoun. Kwa? Non, non, tire, non, tire. Ah, li dir mwa non, sa vedir. Ah, get le pro, Jérôme. Pa trouv ankor. Kot sa, to zame ena dimoun la gaming? Zado zone la. Vini, gaming, vini. Pa zwe ar karabinn, to enn noob sa, twa. Ti bizin gete taler la, ha, ni ha 3, 6 mo fer la, ha, mwa. Vinn pran loot devan, gaming. Ale, mo pran risk, mo ouver an plin er. Tiens, pran pa ta la gaming. Ah, putain. Ti gagn kot mwa. Atrape gaming, pran plin. Reve be fight de. Bon, be, reve sa bann pe fer Skybase la. Gaming, nou rezwenn la, mo bizin pran plin. Non, non. Dan bous ena dimoun ankor. Non, pa la, non. Top 1, wi, Romain, fer top 1 la. Ba, li enn bous, mo krwar. Laba, laba, laba. Alor. Li fer 96. Li brile, li brile. E si pran, si pran, li a pou sa la. Bon. Romain, sa meyer. Hein? Kouma? Ki fer to pran karabinn la? Ah non, mo dir twa mo pran sa, mwa. Sniper kou par kou. Ebe, mo pran karabinn la. Mo gagne! To gagne, me to gagne tou tan. Sean pa la, wey, li ale. Pa konn fer. Li pa dir li ale, koumem. Ah, mais un coup de pote. Ah, mo, ke, me ena toune ou pa dir mwa? Ayo, kot ete, kot ete? Alo, lakaz, lakaz. Putain, sa. E se. Ni enn ti royal la, monte. Pa pou lazer nou, ti royal la, ankor mwa. Eski gad mo koup kou. Jeu de merde, jeu de merde. Ben, Sniper Gaming. Tiens, ki ti pa kite mwa? Non. Pe ki to pe stoke sa? Mo dir twa pa zwe ar karabinn. Wey, to ena rezon, Romain. To bos li? Hein? To bos li? Me pou sa, launchpad? Eh, mo gagn letan mor. Ma konpran, baba feb la. Bon, ba, fo pa tire. Kemi, 1 PV. Bon. Ka dir mwa ki ena 1 PV la. Se bon. Mo bouze. Ba pe fer squad lor nou, mama, wi. What? Ben, la fer gun, non, zot ena 5 PV. Mais c'est bien, oui. Kache? Non. Rod dan lakaz, vini. Avan nou mor vini. Ah, voilà. Let's go. Nou bizin rush sa game. Game, to pa bwar tou mini? Ah, me archive twa. Nou pa dan zone. Suis-moi, suis-moi, suis-moi. Rush, rush. Pa bizin mari spam. Oh, oh, pa bizin mari spam. Mo pa kapav zwe, mo manet pa bon, mo manet pe sorti. Ata. Speed, speed, speed. Banze mari konsi, ah, banze mari konsi. Gard, li fer arenn de. Fer enn an, li fer enn an. Mo pa ena spam. Eh, mo repran manet la. Si mo manet, mo pena sans ankor enn fwa la. Mo ale, taler mo revini. Wi. Eh, me Dio. E zel la ki mo dir. Me ti skin la, se fruit. Ciao. Eh, res trankil. Eh, wi, pa ki sa pou mwa. Kone. Kone ena soz? Mo pa, eh, ena soz. Me si aret soz la. Si dir mwa pena soz la, taler mo revini. Wi. Saison 1, saison 2, saison 3, saison 4, saison 5, saison 6, saison 7. Saison 3, saison 4, saison 5. Atann, mo telefonn mwa, mo aste soz pou mwa. Eh wi. Le point, se pa Redoggy. Non. Atann, mwa, bebe. Gaming arenn, hein, to pa remarke. Mo trouve ta mo, akoz mo manet. Ki sa? Eh ben, atann, to fou. Non, ou pe fer toultan, to met enn mesaz pou to delete la, to fou. Ah, yeah, good, korek. Wi? Korek, nou pa finn ti tokenn afer. To mikro pe bug. Ki bug ou mem? Wi, li pe grinse, sa ki ete, wi, mo kone. Yo, non, pa sa, la. Enn bon, good. Ah, vinn kot mwa, vinn kot mwa, ena pa mwa pou mwa. Ki kote to ete, nou la? Wi, me vini. Ale dan 30 minit, wi. Kote sa, twa? Touse dan Shield Gaming. Oh my God! Save myself. Mo mont lao. Mami, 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 mami! Sesha Game fini. Mo pe al fer mo devwar. Ale, bye. Bon, pou kontign fer, kan to retourne, to fer pa to met enn komanter. Kisa M la sa? Ki to konpran, Misie Romain? Mwa pa, inn pas devan mwa, mo pa'nn trouv nanye. Ki sa? Pa kapav fer nanye, mwa pa, inn vinn devan mwa. Ki pe fout la? Pa pe sot lor trampolin, pa pe. Aret mwa touzour to kav. Mo kont to kav la, non? Ah non, to pa kav. Aret, ki kav de. Kan to ale, to fer mwa kone, Romain, mo kontign la, mo ale, sa va rantre. Sa kapav 5 er ki mo pou revini. Ki ou fer devwar ziska 5 er ou? 5 er to revini, 5 er mo pou ale, mo pou al kot mo tonton. Be pa grav, ler demin. Mo pou get twa ziska 3 er la, mwa. Ale, amiz zot prof, mo bizin sa. Gaming bann squad, pa pran risk. Aye. Eh, bon, vini la. Gagné, j'ai juste perdu, par contre. Res devan ti mama. Mo pou al pran lot LF. Ki ti LF la, Romain? Sa, yo, wan LF, atann, mwa. Dezel. Ki ou fer la? Ou pena kamwad pou zwe? Ezel? Ezel? Lucas, ki te rantre, nou pa pe tann twa. Inn gagn met lakrwa. Kan pa ti vokal, Lucas, invit Ezel. Kan pa ti vokal, invit Ezel. Ale gaming. Jeu de merde. Ouais, ki dir Yohan, te rouler. Jeu de merde. Zwe a kaka. Ferm to fes, twa, ta, to fatig dimoun, ta, zanti, se va, chut. Li telman sa, les konsantre. Ayo. E ta gagn Yohan, li dan arenn. Ayo, sa ki li fini li. So gala. Zanti, se va, chut. Eh ben, pou fer parey sa, ya, fight le plus, famille, la. Sa e pa grav. J'ai quand même. E sa, kan ti vokal, invit Tika. Sa me pran enn bagay, invit li. Kan pa ti vokal, invit li, kan pa ti vokal. Eh, mwa ale, mwa, taler, mwa va revini.